isim ka na parabor kinadungoy ti pamilya may dumaga patgen mi nga ama malaglagi mintot adu at tiyempo iba ay mo adu a serbisyo sakripisyo pamilya ken trabaho nagpay duman panangin patig mo minsan pa'y kantamiin kam ipaay panglingay maset manangan dingay iyep kasmi sana ang nakemken liday na mapankan lugar na talina ay malaglagip mintot adu at tiyempo iba ay mo adu at serbisyo sakripisyo pamilya ken trabaho nagpay duman palangin patig mo minsan pa'y kantamiin kam ipaay panglinglingan paset panangan dingay iyep kasmi